Bankada Fretilin husu esklaresimentu husi Primeiru-Ministru kona-ba razaun Prezidente Autoridade RAEOA atu hapara atividade konstrusaun otél iha Lifau. Pedidu esklaresimentu deputadu bankada Fretilin, Maria Anabela Sávio, husu iha ámbitu debate proposta Orsamentu Jerál Estadu 2026 ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Maria Anabela Sávio hateten, konstrusaun otél iha Lifau ne'e, empreza halo ona kontratu ho governu, sei selu arrendamentu 5000 durante tinan 30, maibé atuál Prezidente Autoridade RAEOA husu atu hapara konstrusaun. Asuntu ida-ne'e mais ou menus, Primeiru-Ministru iha informasaun ruma ka lae. I kona-ba konstrusaun refere, se nune'e arrenda ne'e oinsá, i sé mak sei responsavel bainhira projetu ne'e kansela. No atuál Señór Prezidente RAEOA deklara iha média katak sei hapara atividade konstrusaun otél, maibé tuir informasaun katak atividade konstrusaun kontinua la'o. Tanba ne'e povu RAEOA dúvida ho atuál Prezidente Autoridade ninia autoridade. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA, Régio de Cruz, esplika desizaun hapara atividade konstrusaun otél ne'e tanba ezijénsia husi povu Atoni. Ba otél Lifau, ezijénsia husi ita-nia povu tomak katak nusá maka la muda husi fatin ne'ebé ke, husi perímetru ne'ebé ke sei afeta aeroportu no mós sei fatin sagradu ba povu tomak. Autoridade RAEOA komprometidu iha nia deklarasaun no mós iha aktu administrativu fó ona karta ba iha ita-nia parseiru ne'ebé ke merese tenke ser obedese ba iha ezijénsia ne'ebé ita halo. Karta formál ba tiha ona i ita-nia parseiru iha estadu de aseitasaun atu halo tuir reajustamentu ne'ebé ke presiza halo. Ne'ebé ita la iha problema ona, i serteza ita sei la haree otél ne'ebá, funsionamentu otél ida iha perímetru ne'ebé ke besik ba fatin sagradu Lifau, no mós iha aeroportu. Orsamentu Jerál Estadu ba RAEOA ho montante millaun 60 resin aprova iha Parlamentu sesta ne'e. Husi totál orsamentu ne'e, millaun 22 liu fahe ba Autoridade RAEOA no GSM, no millaun 37 liu fahe ba Fundu Dezenvolvimentu Espesiál RAEOA. Benvinda Ximenes, Adriano Verdial, GMN.